Mbonile ngokukhala into ekhala ediva iphumela baleka ngoba leliyandikhombisa uba abantu bashumayisa practical wale ntshumayelo ndiyishumayelayo imboniswe ngoku mbone ngoku abona uba uba ungangena amandoda ngoba ke ngoku isibhamu esokanye loo nto ithi qhorho ibikhala ngaphandle xa ungangena abantu ave ndabona hayi ndabona ndabona uzimbane nokushumayela ndabona
siyathandaza na igama elithi Yesu liyakunceda liyakukhulula